إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 33-гӀа аят. Вай хьалха ма-дийццара, сийлахь волчу Дала Къуръан чохь Ша цхьаъ вар дийцина ца Ӏаш, ламаз, марха, закат, хьаьж цӀа вахар дийцина ца Ӏаш, дуьнен чохь Дала вайна чукхоьллина болу лаамаш, уьш вай лелабеш, муха лело беза бохуш, кхин хьукмаш даийтина вай. Царах зуда ялор ду, йитар ду, тӀаккха хьан тӀехь мел нафакъа ду, тӀаккха аьллиг ца дича я муьтӀахь ца хилча, дов даьлча хӀун дан деза, хӀун ца дан деза, эцу тӀе биса кхаччалц Дала Къуръан чохь хьадуьйцуш ду. Стаганний зудчунний юкъахь хила езаш йолу юкъаметтигаш, муха, хӀун дича хӀун хуьлу, муьтӀахь хилча, муьтӀахь ца хилча хӀун дан деза, оццул кегий хӀумаш тӀехь Ӏаддуьтуш ду. Шу шаьшшинна хӀума дара иза, амма шаьшшинна луучу кепара дахахьара шу шиъ аьлла Ӏаддуьтуш дац. ХӀунда аьлча и иштта чӀогӀа терго еш Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь, эцу стаганний зудчунний юкъахь долуш долу и хӀума хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, и стаг, и зудий Дала бохучу кепара дехаш хила дезаш ду. И шиъ иштта дехаш хила дезар циган цуьнан Ӏалашо, цуьнан хьикмат хӀун ду хьуна аьлча, цаьршимма кхиош бераш ду. Цаьршимма кхиош долу бераш, уьш бусалба пачхьалкх ю. Цаьршимма кхиош волу кӀант, иза бусалба пачхьалкх дӀахӀотто, дӀакхехьа лела везаш ву. Цаьршимма кхиош йолу йоӀ бусалба стаге дӀа а яхна, кхин керла бусалба доьзал а кхоьллина, кхидӀа и бусалба пачхьалкх дӀаяхьа езаш ю цара. Аьлчи, и зудий, и стаггий, цаьршинна юкъаметтиг ларйина Ӏаш хила хуьлуш дац цигахь дерг тӀаккха. Ларъеш ерг и доьзал ларбар бахьана долуша, ларъеш ерг йоккха пачхьалкх ю. Кегий хӀумаш ца хуьлуш, тӀехьаьжжина, дуьйцуш дерг стаг, зудий далахь а, амма кӀорге чу хьаьжча, юьйцуш ерг бусалба пачхьалкх ю. Цундела Дала терго еш дуьйцуш ду хӀума. Масала, стаг, зуда шаьшшинна луучу кепара лелаш далахь, вовшийн хьакъ ца девзаш, я цхьа а хьакъ доцуш акхарой санна, тӀаккха церан бераш хир ду шайна луучу кепара кхуьуш, дехаш. ТӀаккха церан цхьа а Ӏалашо хир яц. Аьлчи цара цхьа а пачхьалкх кхуллур яц, я кхоьллина пачхьалкх цара дӀахьур яц. Амма цара и шайн бераш кхио ма-деззара кхиадо, цаьрга и бусалба пачхьалкх дӀаялархьама, яцахь и хӀоттаяйтархьама. Амма стаг, зуда шен муьтӀахь яцахь шен цӀийндена, цӀийнда шен хӀусамненан дола деш вацахь, иза доьзал бац, тӀаккха церан бераш хила ма-деззара бераш ца хуьлу, хила ма-беззара бусалба нах ца хуьлу, тӀаккха цаьрга бусалба пачхьалкх хӀотталур яц, я хӀоьттинехь цара муххале йохур ю. Цундела Дала и кегий хӀумаш вайна хета а хеташ, амма уьш даккхий хӀумаш ду, уьш дуьйцу Шен сийлахь долчу Къуръан чохь. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون. ХӀорачу адаманна, стаганна а, зудчунна а ша тоьхна доза, нагахь санна цуьнан да-нана лахь, я муьлхха цхьа гергарло лахь, велла хуьлийла цуьнан цӀийнда я цӀийннана, я ваша, я йиша, я кӀант, я йоӀ, хӀоранна Дала ша тоьхна боху доза. Хьуна хӀокхул кхочур ду хьуна хьан велла волчу гергарчуьнан бахамах. Цу кепара бусалба динехь дӀадаьккхина весет дара шен гергарчун. Шен гергарчун, вай хьалха ма-аллара, весет дан мегаш дац, весет дан мегаш верг иза гергара воцург ву, ирс ца дохуш. Амма шен гергарчунна Дала тоьхна доза ду, хӀокхул доху хьуна аьлла. И Дала тоьхначул совнаха цунна луш дац. والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم. Хьалха хуьлуш хилла, Маккара мухӀажирша, ансарш болчий хьабаьхкича, Дела реза хуьлийла царна, цу хенахь керла хьукам хилла, масала, мухӀажирий, ансарий вовшах а кхетий, цаьршимма олу, куьг тухий, вай шиъ вовшийн гергара ву олий. Цу кепара нагахь санна мухӀажир лахь, цуьнан бахамах ирс оьцуш хилла ансарс. И Ӏаксехь иштта, нагахь санна ансар лахь, мухӀажирса цуьнан бахамах ирс оьцуш хилла. Аьлча цхьа дакъа кхочуш хилла цуьнан, веллачуьнан бахамах. Амма Дала и хьукам юха дӀадаьккхина. Аьлча вовшийн уьш цӀийх гергара бацахь а, царна вовшийн хӀума ца догӀуш, вуьшта и шиъ мел чӀогӀа бусалба ши ваша хилахь аьлла. Цу кепара весет шен гергарчунна дӀадаьккхина, масала, со велча хӀара дакъа хьуна догӀур ду хьуна, я со велча сан бахама хӀоккхул дакъа хьуна догӀур ду хьуна, шен кӀантанна, я зудчунна, вешина, йишина ала мегаш дац, я дена, нанна. ХӀунда аьлча Дала хӀоранна тоьхна доза долу дела. Дена хӀоккхул дакъа, нанна хӀоккхул дакъа, йишина, вешина хӀоккхул, кӀантана, йоӀана хӀоккхул, хӀусамдена, хӀусамнанна хӀоккхул ала, хӀора Дала хӀоранна шен дакъа дӀахадийна ду, шайн гергархах цхьаъ велча. Ша ирс хилара бахьанах шиъ догӀу. Аьлча, масала, стаг адам деллехьа, и делла долу адамах бахам кхачара бахьанах ши бахьана ду, шина бахьанах цхьа бахьана хилча. Я уьш цӀий цхьаъ долуш хила беза, йиша, ваша, да, нана, кӀант, йоӀ, шолгӀаниг а цхьа барт хилла вовшахкхетта хила деза уьш. Аьлча, масала, зуда а, майра. Стаг велча, зудчунна дакъа кхочу, зуда елча стаганна дакъа кхочу вовшех бахамах. Аьлча и шиъ вовшех барт бина вовшахкхетта ду, и шиъ мах бина. Цуьнга и бахьана долуш цаьршинна вовшех ирс хуьлу, шолгӀаниг а шайн цӀий бахьана долуш ирс хуьлу царна. Амма вовшийн бусалба вежарша, со лахьа, хьуна сан бахама хӀара хӀума ду бохуш, хьуна хӀоккхула ахь соьгара ирс хьаоьцур ду бохуш долу хӀума иза дӀадаьккхина, амма весет хилар иза дисина. «إن الله كان على كل شيء شهيدا», баккъалла АллахӀ боху, ша ва ма ву массо а хӀуманна тӀехь тешалла. Аьлча, аша мел лелош долу хӀума, ша цу тӀехь тешалла ву хьуна. Цундела цхьаллиг цхьаьна гуш ца хилча а, цхьаллиг цхьаьна хууш ца хилча а, аша деш долу, аша олуш долу хӀума, кховдо куьг, боккхуш болу ког, еш йолу ойла, даг чохь долу хӀума, ша дерриге шена хууш ду, ша цу тӀехь теш ву. Ша теш воцуш цхьаллиг цхьа хӀума дац шуна, боху Дала. КхидӀа Дала стаганний, зудчунний юкъахь йолу юкъаметтиг юьйцу. Цаьршиннах коьртаниг мила ду, муьлхарг ду, тӀаккха хьенан хӀун бакъо ю. Дала боху: «الرجال قوامون على النساء». Божарий, уьш лакхара бу зударелла а, боху Дала. Уьш лакхара а массо а хӀуманна тӀехь бу. Амма уьш лакхара хилар тӀехь терра, царна тӀехь жоп ду доккха. Аьлча уьш лакхара бу, цо хӀун гойту, зуда массо а агӀор кепара муьтӀахь хила езаш ю стагана. Цхьаллиг цхьа агӀо бац цуьнан Ӏеса хила зуда шен цӀийнден. Амма и шена муьтӀахь хила езаш хиларх терра цӀийндена тӀехь ду и кхаба. Зудчунна тӀехь дац нафакъа лаха. Зудчунна тӀехь дац болх лаха, болх бан. Амма цӀийндас пурба алахьа, цунна бан лууш болу болх и мегаш балахьа, хьарам агӀор цхьа хӀума а доцуш, иза цӀийндас шена лаахь бойтур бу. ХӀусамнана хазанех санна чӀогӀа муьтӀахь хила езаш ю шен цӀийндена, суннат марха а кхаба йиш яц цуьнан, нагахь санна цӀийндас пурба ца лахь. Цуьнгара пурба даьккхинчул тӀаьхьа бен суннат марха кхаба йиш яц хӀусамнена. «الرجال قوامون على النساء». ХӀара аят маца доьссина ду боху хьуна аьлча, цхьана асхьабо шен зудчунна тӀара тоьхна, радияллаху анхум, тӀаккха шена тӀара тоьхна аьлла, и зуда элчанна тӀееана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху анхьа. ТӀаккха элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀир ю аьлла. Аьлча, и зудчунна бакъо ю майрачунна шена тоьхна долу тӀара дӀатоха аьлла. Дала цигахь аят доссийна, аьлча, иштта дац аьлла. «الرجال قوامون على النساء». Божарий лакхара бу, тӀехӀиттина бу зударшна. Аьлча, «къаввамун» аьлча боху муха хир ду хьуна аьлча, зуда лахчохь лахара тӀегӀан тӀехь ю, цӀийнда лакхара тӀегӀан тӀехь ву боху ду. Аьлча, къаим цунна тӀехӀоьттина чу хьоьжуш. Чу хьоьжуш верг иза даиман лакхахь, лакхара хуьлу массо а агӀор. Лахахь верг хьалахьежа везаш хуьлу, лакхахь верг чу хьоьжуш атта хуьлу. Аьлча, иза цунна тӀехь ву цо бохург дан дезаш. «بما فضل الله بعضهم على بعض». Дала царел уьш толамехь хилийтар тӀехь. Борша стаг толаме ву зудчул цкъа далахь шен ницкъаца, шолгӀа далахь шен хьекъалца. Цу кепара, масала, хьалха вай ма-дийццара, зударий тешалла хьудудашкахь къобал да дац. Хьудудаш уьш, масала, зина, стаг вер, тӀаккха хӀума лачкъаяр, цӀе кхоллар. Цигахь зударий тешалла да дац. Масала, 100 зуда я 1000 зуда йиа, хьенехо, минехо вуьйш шайна гина аьлла. Церан тешалла къобал а дина, и стаг бехке вийр вац къедо. ХӀунда аьлча иза хьад ю, хьудудашкахь зударий тешал къобал дац. Амма божарий ши боьрша стаг виъча, и тоьуш ду. Ши боьрша стаг вогӀий, хила бусалба а волуш, хьенех минехь вуьйш шайна гинера аьлла. Эцу шина боьрша стеган тешал къобал дийр ду. И бахьана долуша, и ши тешал бахьана долуша, и стагана тӀе чӀир южур ю, и стаг ву, и стаг вийна аьлла. Амма 1000 зуда йиъчи, зударий тешал къобал дийр дац. Эцу кепара хӀума лачкъийра тӀехь, шина стаго тешал дан хьенехо до хӀума лачкъийнера эцуьнан аьлла, и кхачаме ду. Амма 1000 зуда йиъчи цига, я 10 000 зуда йиъчи шайна ган ма гинера эцо и хӀума лачкъош аьлла, церан тешал къобал а дина, эцу стеган куьг даккхал дац. Аьлчи и зударий эшаме бу эцу хӀуманаш тӀехь божарелла. Цу кепара ша цӀийнан да ву, вай ма-аллара, напакъ лаха деза шиъ, кхаба веза шиъ шен доьзал. Амма цхьана хьолехь вац иза. Ал-Джамиъул Къуръан аьлла долу жайни чохь хьан ду, тафсир ду иза, цу чохь яздина ду, нагахь санна зуда муьтӀахь яцахь шен цӀийнан дена, и муьтӀахь хиллалца цунна тӀехь дац и кхаба. Цунна тӀехь дац и кхаба, и муьтӀахь хиллалц. Аьлчи, масала, со цӀа йоьду аьлла, и цӀа яхана, вайн нохчийн Ӏадатехь зударш цхьаболчара леладо. ТӀаккха цӀа йина вукхул тӀе а лоцу. Я чохь ялахь муьтӀахь яц иза, яппарш кхуьссу цо. Хьуна, масала, яа минтах ца хуьлу иза, боьха Ӏа иза. Доцца аьлча, дуьхьал лоь иза. И иштта мел ю, хьан дола ялахь, хьан долахь ялахь, хьуна тӀехь дац цунна нафакъа латто. ХӀунда аьлча и маца тӀедугӀуш ду хьуна нафакъа, хьуна нагахь санна иза муьтӀахь хилахь хила ма-еззара. بعضهم من بعض، على بعض، وبما أنفقوا من أموالهم. ХӀунда аьлча цӀа дала уьш, шу царел лакхара хӀунда ду боху Дала? ЦӀа дала ахь и ялош мах белла цуьнах. Цо хьуна ца ло мах, ахь цуьнах ло мах. Цундела мах луш верг даиман лакхара ву. Мах луш верг даиман лакхара ву. ХӀунда аьлча хьо ву и дӀалуш. Хьайна ца лаахь, и мах бала ца, мах ца белла, и ца яло йиш ву хьо. Ца лаьа цунна. ШозлагӀа делахь, хьуна тӀехь нафакъа хиларх тера и кхаба, тӀаккха нафакъа луш ахь хилча, и хьуна декхар хуьлуш ю. Цхьа шеко йоцуш цу тӀехь. فالصالحات قانتات. И зударий шаьш хила безаш бу, цӀа делахь, муьтӀахь. Кхоччуш муьтӀахь хила безаш бу уьш шайн цӀийнан дайшна. Цхьаллиг цхьана агӀора кепара царна Ӏеса хила йиш йоцуш. Ма-аллара, суннаташ Ӏаддуьту цо, майрачо пурба ца делча, шена уьш кхочуш, уьш даа ца деш. Шайн догӀмаш лардан дезаш ду цара даиман. Шайн догӀмаш нагахь санна хӀусамнана ялахь, хӀусамнани гӀазот мичахь ду хьуна аьлча, шен пеша хьалха ду шен чохь. Цо ялсамане муха йоккху хьуна аьлча, цӀа делахь, майрачо тӀекхайкхича тӀе а йогӀу, и чу виъча и даиман ела а ло. ТӀаккха даиманна дуьхьал ца лоь и цӀа а. Цунна муьтӀахь ю-кх и массо а агӀор. Эцу кепара шен цӀийнан дена юха шен дегӀ лардо цо. И иштта хилчхьана цо ялсамане йоккхуш ю. Амма боьрша стагана хала ду и ялсамане яккха. Хьасанул Басрис боху, Дела реза хуьлийла цунна, вай хӀинца дийцина долу хьадисехь, и зуда йиъначу хенахь шена тӀара тоьхна аьлла, цунна чӀир ю аьлла, амма Дала хӀара аят даийтира: «الرجال قوامون على النساء». Божарий бу лакхара зударшна, аьлча, и стагана чӀир ца йиъна. Цу кепара цу зудчунна цхьаллиг цхьа бакъо ца хилла, шен цӀийнан дена тӀара шена тоьхна долу дӀатоха. «خير النساء», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар дика зударий муьлш бу? «امرأة إذا نظرت إليها سرتك». Хьо шега хьаьжча, хьуна елало я хьан самукъадоккхуш. Цхьа оьгӀаз яхана бух санна дӀахӀоьттина яц иза. «وإذا أمرتها أطاعتك». Нагахь санна ахь цхьа омра дича, хьуна муьтӀахь хуьлу, дика ду, хеза а муьтӀахь хила аьлла, кхин хӀумаш ца дуьйцуш. «وإذا غبت عنها حفظتك في نفسها ومالك». Нагахь санна «حفظتك», нагахь санна хьо цӀера ваьллехь, цо лардо шен дегӀ, хьан даьхни. Аьлча ахь шега ладегӀа доьшуш, ладегӀа оьшуш йоцуш ю и зуда. И тайпа зуда нагахь санна хьан ялахь, хьуна дуьненан бахам а хилла, ша и тайпа и зуда ялахь, эцу зудчо ялсамане йоккхуш ю. Цу кепара зудчо ялсамане яккхар стен тӀехь хуьлу? Шен цӀийнан ден дола до цо, шен цӀийнан ден даьхни, шен цӀийнан ден доьзале дола до цо. Ша хӀора къонахчунна тӀехь цхьа шеко йоцуш зуда ю, нагахь санна, и зудчо и доьзал кхиа ма-беззара кхиа бахь, и доьзалхо вайна хьалха ма-хаъара, и доьзалхо мел, доьзало мел еш йолу дика Ӏамал цу зудчунна кхочуш ю. Оццул чӀогӀа еза Ӏамал ю и цуьнниг. Зударий уьш хьекъална божарехь уьш эшна балахь а, амма зударий а Къуръан чохь Дала буьйцуш бу сий долуш, масала, Марьям, Ӏалайхассалам. Дала дуккха хьехош ю иза, и бен зуда яц Дала Къуръан чохь шен цӀе яьккхина. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Бу и зударий шайн цӀийнан дайшна муьтӀахь. Лардо цара къайлаха дерг а шайн цӀийнан дай. Вай ма-аллара, шен дегӀ, хӀусам, цӀийнан ден доьзал кхио ма-беззара кхиабо цо, даьхни лар ма-деззара лардо цо, исраф ца до цо цу тӀехь. ГӀайтакх деш лела иза даиман. واللاتي تخافون نشوزهن. Амма нагахь санна зуда яцахь муьтӀахь, дуьхьал луьйш, аьлларг ца деш, бух санна лелаш, оьгӀаз оьхуш, бахьана долуш, доцуш, хилларш, лелларш дуьйцуш, элчано муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Валлахи, нагахь санна ахь 100 дика дина, юха цхьа гӀо хьоьгара далахь, валлахи, цӀаьллиг цкъа дика ма ца дина ахь», аьлла, дуй бу цара, аьлла цо. Цундела зударий баккъал иштта бу. Нагахь санна хьоьгара цхьа гӀалат долий, ахь цӀаьллиг цкъа дика ца динчу санна хӀума до цара. Амма и зударий, церан шайн цамгарш ю вайна ма-хаъала, и цамгарш йохучу хенахь уьш дерий хуьлу, цкъа-цкъа шаьш хӀун леладо ца хууш хуьлу уьш. Даиманна и зударий, царна цхьа коча эхь ца оьшу, иза божаршна хьехар ду. И зударий шаьш къан мел ло, церан цамгар дукха дӀайолалуш ю 30 шо кхаьччул тӀаьхьа. 30 шо кхаьччул тӀаьхьа Дала царна елла йолу шайн и цамгар, цӀийдар, Дала и шайна елла йолу цамгар, иза церан эрча йолуш хуьлу. Церан иза хӀора дийнахь йогӀуш хуьлу, духу церан иза. Цу кепара тӀаккха дог-эдам алсам хуьлу церан, дагар оьхуш хуьлу уьш, дог эцаш хуьлу уьш. И Дала царна делла хӀума ду, цу хьолехь цкъа цара оьгӀаз боьлхий, яппарш кхуссу. ТӀаккха ала ца дезарг ала а олу, дахка буьйлуш, хӀунда аьлча цхьа жиммал и бага тоьхча, паргӀат болуш хуьлу уьш. Иза Дала царна елла цамгар ю. И хӀума лара а лоруш, и хӀума дуй те цуьнгахь дерг олуш иштта хила веза. Нагахь санна цуьнгахь и цамгар йолуш, амма цо шегара дала ца дезарг хьуна далийтинехь, ю ахь цунна я тоха, я цхьа хӀума дахьа, цигахь хьо зулам деш санна хила там бу. ХӀунда аьлча, масала, цомгуш волу стаг, иза дерий хир ву, тӀаккха иза оьгӀаз оьхуш хир ву, хьох ца кхеташ хир ву иза. Цундела амма хьо кхета веза цунах, ахь цунна собар дан деза. Эцу хьолах иза паргӀат яллалц. Хаийла, зуда ша эцу 30 шар тӀера уггар лахара 60 шо кхаччалца, хӀора дийнахь шен амалехь эрча бен ца йолий. Дукха хьолахь, эрча бен ца йолий. ХӀунда аьлча Дала шайна и елла цамгар ю церан иза, и цамгар церан хӀораза хийцалуш хуьлу, кегий болчу хенахь цхьана хеннахь хьайогӀуш дӀалела уьш, цӀанлуш, тӀаккха цӀий дохуш доццу аьлча. Амма и 30 шо кхаьччул тӀаьхьа церан и хийцалуш хуьлу. Цу хьолехь боьрша стага тидам бан беза цу зудчун. Цундела оьгӀаз яхна хила там бу хӀара, даиманна цунна коча ца оьхуш. Дала вайна хьоьхуш ду иза. ДӀахо Дала боху: «واللاتي تخافون نشوزهن». Нагахь санна и зуда ялахь шуна муьтӀахь йоцуш, я шу кхерахь Ӏеса хиларна иза, «فعظوهن», аша цунна хьехам бойла. Дала иштта боху шуна, элчано хӀара боху хьуна аьлла, ахь хьехам бойла цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «واهجروهن في المضاجع», нагахь санна ахь хьехам бича и кхеташ яцахь, боху Дала, тӀаккха хьо цуьнца цхьана меттехь дӀа ма вижийла. «واضربوهن», амма хӀетте а и муьтӀахь ца хилахь, тӀаккха ахьа цунна тохийла. Тоха кхоалгӀачу хьолехь бен Дала мага ца дина. Амма тухучу хенахь мегар дац, юьхь тӀе тоха а мегар дац, юьхь тӀе атталла акхарочунна тоха мегаш дац. КӀедаче тохийла, тоьхча цхьаллиг цхьаъ шен тӀех чов хир йоцуш йолу метте. Амма хӀетте а иштта а, вуьшта а цхьаллиг цхьана агӀор и зуда муьтӀахь хуьлуш яцахь, тӀаккха и зуда йита мегар ду. Вуьшта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа ма-аллара, зуда иза пӀендах кхоьллина ю, пӀенда иза хьаьвзина бу. Хьо пӀенда нисбан гӀортахь, пӀенда каглур бу. Аьлчи, хьуна луъучу кепара зуда ша ма-ярра хир яц. ХӀунда аьлча Ӏайша, Дела реза хуьлийла цунна, Сафия бохуш йолу хӀусамнана, радияллаху Ӏанха, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и волчу, Ӏайшат йолчу хенахь, радияллаху Ӏанха, и чорпа йохьуш йиъча, Ӏайшас хьа а эций, кад лаьттах тоьхна, кагйина цо. Цу кепара чорпа дӀа Ӏанийна, нехан кад бохийна цо. Цо ца лайна иза. Амма Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана а ю, Абу Бакри, радияллаху Ӏанху, йоӀ а ю, ша шен хьокъехь 10 аят доьссина а ю иза сурат Нур чохь. Амма хӀетте а и даьлла цуьнгара. ТӀаккха шегара даьлча хӀинца ша хӀун дан деза аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга аьлла, кеда метта кад бу, чорпе метта чорпа ю аьлла. Аьлча дӀаяла еза ахь цунна аьлла. ХӀунда аьлча ахь и цунна зе дина аьлла. Делахь а цуьнгара и даьлла, иза ду цаьргахь, церан цӀих ду иза. Хьоьга и цаьргара дӀадаккхалур дац, и хӀума доцуш цхьаьллиг цхьа зуда хир яц. И хӀума доцуш цхьаьллиг цхьа зуда хир яц. Ахь мел лехча, мел чӀогӀа ийман дерг, масала, Ӏайшат санна, радияллаху Ӏанха, ийман долуш йолу зуда хьуна карор яц кху дуьнен чохь. Уьш бац. Ӏайшате санна ийман долуш зуда хьуна карор яц, радияллаху Ӏанха. Амма цуьнгара и даьлла хилча тӀаккха кхидӀа вайчаьргара даьлча кхин чӀогӀа чевни лаца ца деза. Коьртаниг хьарам хӀумаш цара леладеш ца хилчхьана. Аьлчи хьоьгара пурба доцуш и йоьдуш ца хилчхьана, тӀаккха кхидӀа долу хӀумаш тӀехь, даккхий хӀумаш тӀехь хьуна муьтӀахь хилчхьана, цхьадолу кегий хӀумаш дитча мегаш далахьа, уьш магам гойтуш иштта хила веза. Юха ола сан тӀаьххьара, цу хьокъехьа, зударий цамгар ю шуна, и цамгар йолчу хенахь цаьрга чӀогӀа дагар хьоьжу шуна. И дагар хьаьжча, царна шаьш хӀун леладо ца хаьа шуна. Уьш чӀогӀа оьгӀази, дери хуьлу шуна. Эцу хьолехьа царах кхеталаш. ЦӀа цара шаьш ала ца гӀерташ делахь, и аьлча жиммал паргӀат йолуш хӀума олу хьуна цара. Бага туху хьуна цара. ХӀунда аьлча цуьнгахь цамгар ю, хьо кхетар а воцуш. Дала шайна елла. ХӀунда эцу хьолахьа цуьнах кхета веза. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا, амма нагахь санна и зударий шуна муьтӀахь хуьлий боху Дала, кхидӀа ахь тоьхча, кхидӀа царна тӀехула цхьаьллиг цхьа хӀуманаш ма леладе, цул совнаха, царна я тӀех ма детта, ахь селхана иштта динера хьуна, я дагадогӀу хьуна, да иштта ю боху. Ткъа муххале а ма кхийла царна цӀераш, цхьаболчара вир до хьо, хӀара ю хьо бохуша, гуттар а и сийсазе гӀерташ къамелаш до. Иза вай дуьненан кийрахь мегар дац, Дала магийна дац иза. Нагахь санна и зуда аьрхи хиллехьа, хьуна муьтӀахь яцахьа, цунна Дала боху, муха боху: فعظوهن, хьехам бойла аша царна боху Дала. Аьлча цунна вон хӀумаш дийца мегар дац, вир до хьо, хӀара ю хьо, жӀаьла до хьо бохуша, къамелаш до дукхахболчара. Иза мегар дац. Муха Дала хьехам бе боху. Ткъа хьехам беш хилча муха хуьлу, Дела хьахаве цунна, сийлахь волу. Элча хьахаве цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь волу. إن الله كان عليا كبيرا. Баккъалла АллахӀ ва ма ву лекха, воккха а боху Дала. Цо хӀун гойту, боху Ӏеламнаха? Шу тӀехӀиттина ду шайн хӀусамнаношна боху, амма ша шуна тӀехӀоьттина ву боху Дала. Хьуна хьайна тӀехӀоьттина волчо хьайна таӀзар дан луур ма дацара, боху. Масала, Дала хьайна гечдан ма лаьийца хьуна, Дала хьо ялсамане вахийта ма лаьийца хьуна, Дала хьо жоьжахати кӀелара ваккха ма лаьийца хьуна. ТӀаккха эцу кеппара, эцу зудчуьнгара и долуш долу цхьадолу хӀума, Ӏаддита мегаш долу хӀума Ӏадда а дита, тидам ца бича мегаш долу хӀума тидам ма бе, къинтӀера вала мегаш долчу хӀуманехь къинтӀера а вала, цунна хӀумаш тӀех ма дита боху Дала. Ша хьуна тӀехула хьоьжуш ма ву ша. Ша хьуна къинтӀера волуш, хьуна напакъ луш Ӏаш ву ша, тӀаккха эцу кепара хьо цунна къинтӀера волуш, напакъ луш Ӏе, ша долу хӀума нисделла, ша долу хӀума дика долуш ша хьуна и тайпа зуда карор яц хьуна боху Дала. Амма ша вай ма-аллара, хӀусамнана цӀийндена массо а агӀор кепара уггар лаккхарчу тӀегӀан тӀехь муьтӀахь хила езаш ю. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа боху: إذا صلت المرأة خمسها, нагахь санна зудчо шен пхи ламаз дахь а, وصامت شهرها, мархи бутт кхабахь а, وحفظت فرجها, шен Ӏаврат лардахь а, хьарамчу хӀуманах, وأطاعت زوجها, шен цӀийндена муьтӀахь хилахь а, цуьнга олу боху эхартана: أدخلي الجنة, йоло ялсамане гӀо хьайна. من أي أبواب الجنة شئت, хьайна луучу неӀарехула чоьхьа яла олу боху цуьнга. Ялсаманан бархӀ неӀ ю. ХӀинца ас и дагардина долу хӀумаш дина йолу зуда, ламаз до, марха кхобу цо, цӀийндена муьтӀахь ю, и шен дегӀан доло до цо. Эцу зудчуьнга эхартана эр ду боху: йоло ялсамане гӀо хьайна, хьайна луучу неӀарехула. Харжа, харжа. Ша Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа боху: «لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها». Нагахь санна ша валахьара цхьаьнга олуш, цхьанна сужуд де, АллахӀ воцчунна, ша зудчуьнга эр ма дара сужуд де, шен цӀийндена. Амма и сужуд дан АллахӀ воцчунна, кхечунна мегаш ца хилар бахьана долуша, ша ца олий. Амма и мегаш делахьара, ша хӀусамне зудчуьнга эр дара, хьайн цӀийндена сужуд де аьлча, оццул чӀогӀа муьтӀахь хила езаш ю иза. Сужуд иза муьтӀахь хилар ду. Гуттар а чӀогӀа, уггар а чӀогӀа лакхара муьтӀахь хилар ду сужуд. Цундела ду ша ламаза тӀехь сужуд дечу хенахьа, Далла уггар герга воьдуш, Далла уггар чӀогӀа муьтӀахь хуьлуш, уггар хьо гӀийла гойтуш меттиг ю и сужуд. РукуӀ аьлла, уггар гӀийла гойтуш меттиг ю ахь сужуд. ХӀунда аьлча хьо тӀе а гуллой, ша верриге хьо гӀийла хӀума ю олий, Далла сужуд воьду хьо. Аьлча цу кепара и зуда цӀийндена уггар ша гӀийла хӀума ю аьлча, массо а агӀор кепара ахь аьлларг аьлла долуш, ахь ца аьлларг аьлла доцуш, хьуна муьтӀахь ю ша аьлла, и цӀийндена массо а агӀор цунна караяхана хила езаш ю иза. Караяхана хила езаш ю, цо бохучу кепара цунна муьтӀахь йолуш. И цӀийндас АллахӀний, сийлахь волчу элчанний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏеса хила ца аьлчахьана, кхидӀа долу хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь иза муьтӀахь хила езаш ю. Эцу кеппара кхечу хьадисехь, нагахь санна цӀийндас хӀусамнана тӀекхайкхинехь, важа тӀе ца йиънехь, цунна маликаша неӀалт олуш ду сатассалц. Аьлча оццул чӀогӀа доккха къа хуьлу цуьнгара долуш дерг. Дала кхидӀа боху, цӀийндеххий, хӀусамненах лаьцна: «وإن خفتم شقاق بينهما», нагахь санна цу зудчунний стегий дов далахь. Дуьххьалениг хӀусамнана муьтӀахь ца хилар дийцира вай. Нагахь санна хӀусамнана муьтӀахь ца хилахьа, цунна хьехам бе, хьехам бичи гӀуллакх ца хилахьа, цуьнца дӀа ма вижа, эццахь гӀуллакх ца хилахьа, цунна тоха, тӀаккха хӀетте а гӀуллакх ца хилахь, тӀаккха юьтур ю цо, муьтӀахь ца хилахь. Амма нагахь санна шиъ а цхьатерра ца тарлуш далахь, стаг ца тарло, зуда ца тарло, хӀара шолгӀа агӀо ю. ТӀаккха Дала боху: «فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها». Цу хьолехьа зудчунна а, стеган а шинний агӀора цхьацца стаг лахийла аша, хьекъал долуш болу, церан барт бан йиш йолуш болу. «إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما». Нагахь санна цаьршинна лаахьа, цаьршинна барт бийр бу. Цаьршинна хьехар дийр ду, иштта хила, вуьшта ма хила, хӀара де, хӀара ма де, хьо хӀокху тӀехь харц ву, хьо хӀокху тӀехь харц ю, аьлла, цаьршинна юкъахь барт бан хьовсур бу уьш. Аьлча сиха дӀаса ма къастадалийта и шиъ, боху Дала. Барт бан хьовса цу стегий, цу зудчий, царна юкъадоьлла долу хӀума дӀанисде хьажа. Дала кхечанхьа ма боху: «فأصلحوا بين أخويكم». Шайн бусалба нахана юкъахь барт бан хьовсийла шу, боху. Цо хӀун гойту? Бусалба нахана юкъахь дов долу, вовшийн кхетам бацар хуьлу, тӀаккха дов долу. ТӀаккха амма и дӀадерзо хаьа шуна, боху Дала. ДӀадерзо хаа деза шуна. Юха олу вай, и стаг, зудий ду Дала хӀокху меттехь дуьйцуш, нагахь санна цаьршинна дов даьллехьа, цаьршинна барт бан хьажа. И хӀунда дуьйцу Дала оццул чӀогӀа и стаг, зудий? Эр ду, масала, цхьаволчо, къаста ду-кх и шиъ, дӀагӀур ю, кхиниг ялор ю аьлла. Амма эс тӀехь чекхдолуш дац и хӀума. Цу тӀехь чекхдолуш и хӀунда дац хьуна аьлча, масала, царна юкъахь доьзалхо хуьлу. И доьзалхо цӀа далахьа кхиа ма везара, кхиа везаш ву, да волуш, нана йолуш. Цунна да оьшу, цунна нана оьшу. И цхьа агӀо ю. ШозлагӀа агӀо, и доьзалхо цара кхиаво везаш ву, кхиаво ма везара. Кхиийча и доьзалхочо кхидӀа дӀакхехьа езаш ю и пачхьалкх. Яцахь цо хӀоттош къахьега дезаш ду цунна тӀехь. Цундела цуьнан тӀаьхье йоккха ю. ХӀара шиъ бен башхо йоцуш, вовшийн дов даьккхина дӀасакхоьссича, нагахь санна и бераш эцна и зуда дӀагӀахь, да воцуш кхуьур бу уьш, шайн луъучу кепара. ХӀунда аьлча уьш баккхий мел хуьлу, уьш арабевр бу. Нене уьш сецалур бац. Я деца уьш кхиахь, ненан йохо цигахь хир яц, кхин зуда хир ю цигахь, цигахь хьала а вахьа, дестечух я нана ца хуьлу мера берах, я бераш ца хуьлу дукха хьолахь. Аьлча и бераша тӀаккха кхио ма-деззара ца кхуьу, цу кепара бусалба пачхьалкхан, бусалбачу нахана, бусалба умматан хуьлуш зе ду иза. Цаьршинна дов далар бахьана долуша бусалба умматан хуьлуш зе ду. ТӀаккха хӀокхахь барт ца хилча, дов доьзалехь барт ца хилча, вукху доьзалехь барт ца хилча, тӀаккха цу пачхьалкхехь барт ца хуьлуш хуьлу. Цундела Дала шен сийлахь долу аяташ чохь дуьйцуш ду иза, цу зудчун, стагана юкъахь барт бар, шаьш бовла а бовлуш, дӀасакъаста ца гӀертар, шайн барт бан гӀертар уьш. тардала йиш йолуш долу хӀума тарра а долуьйтуш. Цундела Дала боху, эцу зудчун цхьа агӀор, эцу стеган цхьа агӀор, ши стаг лахий, цаьршинна барт бан хьовсийла шу. إن الله كان عليما خبيرا, баккъалла АллахӀ ва ма ву, хууш а, аша мел лелош дерг а девзаш а. Аьлчи ша хууш ма ву баккъалла. ХӀун ду цунна хууш дерг? Хаам АллахӀна ша долу хӀума хаьа, амма кхузахь лууш долу хӀуманашах цхьа хӀума хӀун ду? Вай ма-аллара, шен дуьхьа, АллахӀан дуьхьа шу доьзал кхидӀа кхио беза, делахь, хӀара доьзал а Дала бохучу кхетар кхиа а бина, да а волуш, нана а йолуш. Юха Делан динан хӀорш дӀахьовсо, хилийтахь Ӏеламстаг, хилийтахь тӀамхо, хилийтахь я муьлхха кхин цхьа пхьар. Коьртаниг бусалба динан пайде хилийтар ву аса хӀара доьзалхо, амма хӀара доьзалхо кхио суна, со реза вацахь, хӀокху беран дика хир ю хӀара аьлла, цхьа агӀонна, цхьа тарбалийтина, цо и хӀусамнана кхобу. Ша хууш ву хьуна ахь шен дуьхьа динехь, боху Дала. Ахь нагахь санна иштта диний, шен дуьхьа и лалийна цуьнан цхьа гӀо амал хилахь, нохчийн нанна цхьа вир амал цуьнан елахь, делахь кхидӀа даккхий къинош и лелош ца хилчхьана, шен дуьхьа ахь и лалийна, доьзал кхиа а бина, шен некъа тӀехь хилийтархьама, ахь цу тӀехь къахьегнехь, ша хууш ву хьуна. Аьлчи хӀун ду цунна хууш дерг? Юха хьуна ялсамане яла кечвелла ву ша, боху Дала. ХӀунда аьлча ахь шен дуьхьа эцу зудчунна са а тоьхна, доьзал кхиийна ша бохучу кепара, шен дуьхьа, шен некъа тӀехь ахь уьш дӀахьовса баха хьажар хьо, ша хьан и йоле дуьллур ду, ша и дойур дац хьан. Цундела доьзал цӀа далахь кхолларх тоьуш дац, цу доьзалца Ӏа, ваха, ваза хаа дезаш ду. Уьш кхио Дала бохучу кепара. Дуккхачу хӀуманна сатоха дезаш хуьлу. Ма-аллара, хьуна луучу кепара, ахь юьззина цӀений йолуша, дикий йолуша, хьуна луучу кепара муьтӀахь йолуша, зуда ца хуьлу, я стаг ца хуьлу. ХӀорангахь хуьлу цаьргахь кхачам бацарш. Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Шу хуьлийла шадерриге а дан ма-дезара Ӏибадат деш АллахӀанна, тӀаккха боху Дала: ولا تشركوا به شيئا. Цхьаьллиг цхьана хӀуманца агӀор кепара накъост ма лоцийла аша цуьнца. И бохург хӀун ду? Нагахь санна ахь Ӏибадат деш далахь, амма ширк дой ахь, ахь деш долу Ӏибадатах бала пайда бац бохург ду и цӀа далахь. ШолгӀа далахь, شيئا боху. Цу чу хӀун йоьду? Чохь са долу доцу хӀума. Цу чу йоьду сий дерг, сий доцург. Аьлчи, масала, и стаг мел веза хиларх. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза цхьа а вац Дала кхоьллина йолчу хӀуманашах. Я маликаш дац, я адамаш дац, я жинаш дац, я цхьа а хӀума яц. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, герга АллахӀан цхьа а хӀума дац Дала кхоьллина. Амма хӀетте а ала мегаш дац: «Я Мухьаммад», я «Вай пайхамар вара». Иза ширк ду. Иза Делаца накъост вар ду. Нагахь санна ахь и къамел дахь, я «Я Мухьаммад» ахь алахь, я «Вай пайхамар вара» ахь алахь, ахь деш долу Ӏибадат дӀаделла хьан. Цундела боху Дала: «واعبدوا الله», АллахӀан Ӏибадат дойла аша, «ولا تشركوا به شيئا», цхьаьллиг цхьана агӀор кепара цуьнца накъост ма войла аша. Нагахь санна аша вахь, аша деш долу Ӏибадат довр ду шу, дӀадер ду шу. «وبالوالدين إحسانا». Кхечанхьа ма-аллара: «ولا تدع مع الله أحدا», боху Дала кхечанхьа. Ахь ма кхойкхийла АллахӀаца цхьаьллиг цхьаъ. Эцу «ахьада» бохуш долу дашан чу АллахӀ Дала кхоьллина йолу ша йолу хӀума йоху. Чохь са дерг, чохь са доцург, сийлахь ерг, сий доцург. Пайхамарш боху, авлияаш боху, хьуна бевзаш, ца бевзаш, ша берриге боху. Цу кепара кхайкха, деха, тӀетовжа, кхера, дуй баа АллахӀанций бен мегаш дац. Нагахь санна цо и кхечун дахь, иза ширк ду, доккха ширк, дин чуьра аравоккхуш. Цо деш долу кхидӀа долу Ӏибадаташ, ламаз, марха, закат, хьаьж цӀа, сагӀа, иштта кхидӀа долу, цунна царах бала пайда хир бац. «وبالوالدين إحسانا», боху Дала кхидӀа. Шена Ӏибадат де аьллачул тӀаьхьа Дала боху кхидӀа: шайн ден-ненан муьтӀахь хуьлийла шу. Ден-нана вай хьалха ма-дийццара муьтӀахь хила везаш ву массо а агӀор кепара дуьненан хьесапехь. И шиъ керста далахь, аьлчи дуьненан хьесапехь цаьршинна напакъ латто деза ахьа, тӀеюха а, тхов, дарба а, хьайн ницкъ ма-ббу. Амма Далла Ӏеса хуьлу бохуш агӀо елахь, кхечанхьа ма-аллара: «وإن جاهداك أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Амма нагахь санна и шиъ хьуна дуьхьал далахьа, къахьегахь цаьршимма, ахь шеца накъост ван, и меттахь цаьршинна муьтӀахь ма хилийла ши шиъ. وصاحبهما في الدنيا معروفا, боху Дала кхечанхьа. Амма дуьненан хьесапехь цаьршинна доттагӀа хилийла хьо. Хаза дош ала, хьехам бе, я ала, мала, тӀейоха, тхов ло, амма хьайн Ӏибадат саца ма де, АллахӀана деш ду. Кхечанхьа боху Дала: ولا تقل لهما أف. Уффа ма олийла ахь. Масала, кӀадвелча уффай олу-кх, Дала иза далийна Къуръан чохь. Уффа ма алийла ахь. И уф алар ден-нанна таӀзар дар ду. ХӀунда аьлча, со кӀордийна хьуна аьлла, нанна дагадогӀур ду. Со совнах вела хьуна аьлла, даина дагадогӀур ду. И уффа ма ала, тӀаккха кхидӀа уггар лахара хӀума ду и уф. Масала, уффай аьлла, кхидӀа цаьршинна муьтӀахь хила там бу хьо. Масала, цаьршимма цхьа хӀума де боху хьоьга, уффай, ма дукха олу-кх, ма кӀордийна-кх суна хьо аьлла, амма цаьршимма аьлларг дийр ду ахь. Делахь а хьайн уффай алар бахьана долуш цунна новкъа догӀур ду, иза ахь таӀзар деш дерг лоруш ду боху. Цундела ден-нанна уффай ма ала, тӀаккха кхидӀа долу хӀума дийца а ма дийца боху Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь. وبذي القربى, муьтӀахь хуьлий, дика хуьлийла хьо хьайн гергара лулахочуьнца. Лулахочуьнца дика хилар иза ийман диллина хилар ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа ма-аллара, ийман диллина ма вац шен лулахочун тешаме воцург. Аьлча муъмин стаг хила йиш йолуш вац муъмин, нагахь санна и вацахь тешаме шен лулахочун. Вацахь и цуьнца дика. Элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен лулахочуьнца дика хилла, хуьлийла и керста, хуьлийла и бусалба. واليتامى, иштта сий дойла аша, гӀо а дойла аша, шайн ницкъ ма-ббу дола а дойла аша боберийн, боху Дала. Боберийн тӀе коьрта хьакъ долу куьг сагӀа ду. Велавалар, дика дош алар сагӀа ду. Аьлча эхарт дийнахь хьуна цуьнах ял хир йолуш. Хьуна иза эхарт дийнахь хьан терза хьалаойур долуш. Бобере ахь муьлхха даьккхина долу самукъа Дала хьуна эхарт дийнахь терзан тӀе хьалаузур долуш ду иза. والمساكين, иштта миска нахана дика хуьлийла хьо цаьрца. Хьайн дерг дойла ахь царна гӀо. Кхин цхьа а хӀума дацахь, хаза дош аьлла, Дала мукъалахь диканиг хир ду хьуна, сатохалахь, иштта хир дац хьуна даиман аьлла. والجار ذي القربى. Хьайн гергарчу нахана дика хуьлийла хьо, وبذي القربى, хьайн гергарчу нахаца дика хуьлийла хьо, гергара нах уьш а, йиша а, ваша а, да, нана, деваша, дейиша, нениша, ненаваша, денхой, ненахой бу доцца аьлча. Цаьрца дика хуьлийла хьо, цаьрца гергарло леладойла ахь, цаьрца гергарло дӀа ма хададойла ахь. Дала гергарлорг аьлла, хьо лелочуьнца гергарло лелор ду ша, хьо дӀахадочуьнца гергарло дӀа а хадор ду ша. Реза дуй хьо аьлла, гергарлоно аьлла боху, реза ду ша аьлла. Цундела Дала яздина ду, хьо лелочуьнца гергарло ду шен, хьо дӀахадийчуьнца гергарло дац шен. Амма нагахь санна хьан гергара стаг, и мила валахь, Делан дин дуьхьал и болх беш валахь, тӀаккха цуьнца гергарло лело мегар дац. Делан дин и мостагӀа валахь, тӀаккха цуьнца гергарло лело мегар дац. Амма вуьшта и керста ву, амма Делан дин дуьхьал болх беш вац иза. ТӀаккха цунна хьехар а де, цуьнца юкъаметтиг а лелае, и дӀа а ма таса. Амма Делан дин и дуьхьал болх беш валахь, и хьан ваша, да, нана башхо яц, тӀаккха цаьрца гергарло дӀахадо дезар ду, Делан мостагӀа хьан мостагӀа хила веза. ХӀунда аьлча ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي», аьлла ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ша дӀакъаьсташ ю-кх, уггар хьалха дӀакъаьсташ верг шен дех дӀакъаьстина, Азар бохуш да хилла цуьнан. Шен дех дӀакъаьстина. Юха а цара Ӏибадат деш йолу хӀуманна, «وأدعو ربي», ша шен Да волчу дӀавоьду, «إني مهاجر إلى ربي», со сайн Дела волчу дӀавоьду аьлла дӀавахана. Шен да Ӏадвитина цо, кхидӀа берш Ӏадбитина. ХӀунда аьлча цуьнан да Делан мостагӀа хилла, и цӀуйш еш, уьш юхкуш, ширк даржош, ширк хьоьхуш, ширк дуьйцуш, ширк леладеш хилла, и цу тӀехь шена оццул чӀогӀа хьехам барх саца а ца сецна. ТӀаккха Дала боху: «والجار ذي القربى». Уллера гергара лулахо а. Хьан гергара волчу лулахо цунна муьтӀахь хуьлийла хьо, аьлча цуьнан дола дойла, цуьнца гергарло леладойла, цуьнца дика хуьлийла хьо. «والجار الجنب», генахь волчу лулахочуьнца дика хуьлийла хьо. Масала, урам беха бу шу, догӀахь лулахо ву, амма генахь ву. Цуьнца а дика хуьлийла хьо, боху Дала. «والصاحب بالجنب وابن السبيل». Эцу кепара, масала, хьо цхьанхьа вахана ву хьо, хьоьца накъост ву цхьаъ. я хӀинца гергарло дӀатасаделли-кх хьан цуьнца. Хьо санна виъна ву и таг, хьо мила ву, со мила ву, хьан хьо стенгара ву, аьлла доцца аьлча хабар тасаделли-кх шу шинна. Цуьнца дика хилийла хьо боху. Масала, цо элира-кх хьоьга, хӀокху хӀумане хьожур вацара хьо, хӀинца вахана догу хьан вогӀур вара боху Ӏеламнаха. И аманат ду хьуна тӀехь ду, ваджиб ду боху эцу хӀумане хьажар. ХӀинца гергарло дӀатасаделла шу шинна, хӀокху хӀумане хьажахь, я гӀо дехьа суна, аьлла цо хьоьга аьлла, хьуна тӀехь ваджиб ду. Хьайн ницкъ ма бу цунна гӀо дойлахь. وابن السبيل, иштта некъахь хадда волу таг. Аьлча цхьа воьдуш ву иза, амма цхьа бахьана хилла, я ахча чекхдаьлла цуьнан, я дайна цуьнан, я лачкъийна, муьлхха цхьа зулам хилла, висна-кх и таг. Цунна хьайга далуш долу гӀо дойлахь. وما ملكت أيمانكم, иштта шайн долахь долуш долу хӀуманна а дола дойлаш. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Баккъалла Аллахьан веза ма ца веза, боху Дала. Некъо хьалха а тоьхна, ши белш тӀехьа а кхоьссина, куралла еш нахах ца везаш лелаш волу стаг шена ца веза, боху Дала. Ша йолу куралла Аллахье ю. Ша йолу куралла Аллахье ю. Бусалба стагга къинхетаме а, дог лозуш а хила веза, цӀаьллиг цӀа хила мегар дац куралла йолуш. Иза мунафикъийн сифат ду, Аллахьан ца еза. Куралла йолуша волавелла волу стага, цунна Аллахьа Ӏазаб лур долуш ду. И иштта волавалар бахьана долуш. Цундела Дала боху: «إن الله», баккъалла Аллахь ву, «لا يحب», ца везаш, «من كان مختالا», айа а велла кураллина, «فخورا», наханна ца везаш къамелаш деш, нах дӀасатоьттуш лелаш волу стаг вуй, и Аллахьан ца веза боху. Цундела шен даг чохь цхьа жиммалла а куралла йолуш волу стаг, иза ялсамане гӀур волуш вац, и шен даг чохь и куралла мел ю. Цундела хӀорамма шен даг чуьра куралла дӀаяккхийла. Лукъман пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха боху шен кӀанте: «لا تمش في الأرض مرحا». Хьо латтана тӀехь куралла йолуш иштта айавелла ма лелийла хьо. «إنك لن تبلغ الجبال طولا». Баккъалла а, хьо я ломан лакхалле хьала а вер вац хьуна, я ког тоьхна ахь хий доккхур дац хьуна. Хьо мел чӀогӀа куралла йолуш хьо леларха, ломан лакхалле хьала а кхочур вац хьо, я ког тоьхна хий доккхур дац ахь. Ломан лакхалле хьалакхачалур вацахь, я ког тоьхна хий даккхалур дацахь, ахь куралла ян хӀун бахьана ду хьан? Цундела Дала кхечанхьа а боху: «فلينظر الإنسان مم خلق», хьажийла адам ша стенах кхоьллина ду. Аьлча шен бух хӀун бу? «خلق من ماء دافق». ДовгӀачу хин тӀадамах кхоьллина ву и. «يخرج من بين الصلب والترائب». Зудчун хьалхара некъа юкъерий, боьрша стагана букъ тӀум чурий схьаболуш болу ши тӀадам бу, цунна шина тӀадамах кхоьллина хӀума ю хьо, ахь куралла хӀунда йо боху Дала. Цундела боху Дала: «فلينظر الإنسان مم خلق». Куралла яле адам хьажийла, ша стенах кхоьллина ду. Хиъначул тӀаккха Ӏадде, хӀетте а куралла йо ахь боху тӀаккха. ТӀаккха муххале Ӏазаб хир ду. ХӀунда аьлча хьайн куралла ян бакъо йоцуша, хьайн бух хӀун бу хууш хьан куралла еш ву хьо. АллахӀ Дала кураллех а, массо а вон хӀуманах а лардойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.